Halo teman-teman, aku mau unboxing parfum yang dibeliin ayah, dan ada yang warna hijau dan warna merah. Ayo kita unboxing. Oke. Ayo kita buka barengan teman-teman. Apakah bisa? Wah, bisa. Ini kayak bentuk parfumnya. Wow, sebentar dilihat dulu. Warnanya merah. Oh, rich girl. Wah, semoga menjadi rich girl betul ya. Keren itu apa? Gadis kaya raya. Coba harumnya. Harum nggak? Harum? Harum strawberry. Oh, harum. Bilang apa sama ayah? Bilang. Kasih tunjuk. Thank you ayah. Sambil kasih tunjuk dong.